zaa ti dii gubi ti gbiri yiŋga ni ni yihi. N ya fu shɛli, labi ti gbiri ŋɔ ka ti ku bahi bɔri ni ti chɛ n-yihi li. Ai! Ka ti gbiri ŋɔ ka yɛn niriba ayi ŋɔ laɣim gubi li lala? Oi! Ti gbiri maa ka a binwaasa n-nyɛ li. Oi! Ti ni duɣimi zaa din ni. N to yino ni labila di nyaaŋa ŋɔ ka a mi ʒi ŋ-ŋɔna, yi ti yɛn chɛmi yɔhi taba zuɣu ka di gbaai naai. Chɛla, tɔɣisim ba. Oi! Amaa yɛlimaŋli, nyimsa shiri daha. Ti yɛn chaŋla kpe maa ha ti yo kpaambi. Oi! Di viɛla. A ni ni bola ma ka yɛli a yi ni a ta n-chɛ ka m bola maa. Zuŋɔ daba ayi kpahi ma pam n-ku dola ma n-lihira. Azima, binshɛɣu muɣisa yɛtɔɣ shɛli muɣisa. Azima, mani n-dɔɣi a ka mi a binshɛɣu muɣisi a. Yɛtɔɣ shɛli mi yi muɣisi a, Azima nyin yɛlim ma, dama a ma n-nya ma, a mi ka a ko n-nya a, ka m bi bɔri binshɛɣu din damda, ka a mi ka a suhupiɛlli nyɛla n dini. Muɣisigu yi mali a ka a bi yɛli ma, n ka a yɛn yɛli? Azima, di zuɣu di yi nyɛla binshɛɣu shiri muɣisa ma, nyin yɛlim ma. M ma, binshɛɣu bi muɣisi ma, binshɛɣu mi bi muɣisi ma, n naan yi yɛli a. Azima, a bi wum ni yɛla, ya mani n-dɔɣi a ka yoli a, ka mi a ni nyɛ ninvuɣ so. Di zuɣu binshɛɣu muɣisa. Di zuɣu yɛlim ma, zom a yaannima, yɛlim ma din muɣis a. M ma, binshɛɣu bi muɣisi ma. Binshɛɣu bi muɣis a. Ʒiɛm kani. Naa, bindira kpɛm na. Dindali maa niriba ku chaŋ puuni ti kaagi tiŋgbani maa polo maa Naawuni zuɣu alaama kam n-daa nyɛ li. Di bi paai daba ata ka alaamu ŋɔ maa lu ya ŋɔ maa niriba ku lan biɛra ka o ku kumla zuɣu yaali tɔri bom o beni paai daba ata o yɛn giligimi dini ti tu koko naa yiŋ sanaatubila bia ŋɔ ku kpuɣila gariwa chaŋ kuliga o bi biɛra ka shɛli shɛli n-ti kaai ti su kom ŋɔ zali ka yɛn ban zuɣu yaara ka di ti nyɛla ti zaŋ o chaŋ ti kpi salichi bɔhim Naawuni ti bala Naɣ ti ku yiɣisimi zani salichi oi haba Yɛltɔɣa ŋɔ di mali dabiɛm. Azima ni ʒiya maa yɛltɔɣa shɛli muɣisi Azima ka zuŋɔ ka ti mini Azima be dundɔŋ ŋɔ ni. Azima nyɛla bia ka nyin maŋmaŋa ka a yuli o hali ka o ti ʒiya ŋɔ ka a mi o ni nyɛ ninvuɣ so n-ŋɔ ka o yi be daba ashɛm ŋɔ maa a bi kpahindi o ka o fɔri ʒiinda. Hali ka man daa bɔh o gba ŋɔ hali ka shɛli. Dindina di zuɣu ka yɛn yaa kpɛna ka ti vihi Azima di nyɛla yɛltɔɣa shɛli m mali o, o yi ku yɛli ma ni ka o lee yɛla dama n wolim o jin o bi yɛri ma shɛli. Di zuɣu a gba vihim o ka ti nya din muɣis o. Azima, Azima, bole ka o muɣis a? Binshɛɣu bi muɣisi ma. Kai, a bi yɛli yɛlimaŋli. Binshɛɣu bi muɣis a. A ni yɛli ni binshɛɣu bi muɣis a maa ka ti mini a be dundɔŋ ŋɔ ni. Eh? Nyama, ti kɔŋko n-ʒiya maa, binshɛɣu din muɣis a nini yɛli ma, a mi bɛ ŋɔ. M di binshɛɣu, binshɛɣu din muɣisi ma kuli nyɛla zuŋɔ chira anahi m-bala m bi paɣi. Domin yi yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ gɔgaligi nyɛli ti. Naa nyɛli. Ee, ka di zuɣu di nyɛla binshɛɣu ti ni yɛn yi n-zani. Naawuni beni. Naawuni beni. Ti yiɣisina ti ni bi nyɛli, o nyɛli. Ka ti saha ŋɔ yɛn niŋ ka ka di yɛn beni. Naa, a na malila saamba din waa chaɣ. Kpɛmna paani. Kpɛmna kpɛmna. Di tɔɣ boli ti paati la. Dɔhila nim baa yino ni kuma. Na na na. To paani. To. Ti ŋuna paai ni kpɛna ŋɔ ti suhu soli. Ai ai yin to ʒiya. Ai ai di bi galim ku ʒinya. Eh ku ʒinya. Aba n bi dɔhina a mi n ku bɛni maa yi zaa nyɛla yili ŋɔ ni. Di zuɣu yili ŋɔ muɣisigu nyɛla yi gba dini. Laa nyɛli gba. Di zuɣu yi bɛni maa di niŋ nyaɣisim. Naa zuŋɔ ku paai dakula ayi n ku bala ka n kpahindi Azima ka Azima kuli taɣi o ni yi be shɛm yaya shɛm o lahi ka lala o ni yi diri shɛm o bi lahi diri lala ka kuli fɔri ʒiinda n kuli maari o ninni naa ka yɛlli maa muɣisi ma hali ka n kɔŋ ni mali li n kpɛhiri vo shɛli ni to din nyɛ n ti boli o n ti bɔhi Azima boli n niŋ a ni shɛli bi niŋ o bo m-muɣis a ni shɛli bi muɣis o ka n viɛhi Azima hali ka di ti wum ma ka o yɛli ma ni yɛtɔɣ shɛli bi mali o. N tɛhiya dini n-nyɛ m bamje ka ti bolila o ma dɔndira n-gbaag o vihibu n-gbaag o vihibu ka o tɛhi ni iin ka yɛtɔɣ shɛli m-muɣis o amaa zuŋɔ paai chira anahi m-bala ka ŋun bi nya o paɣibu. Naa, yɛlimaŋli mi, a mi ka paɣidɔɣiso tɔɣindi n-nyɛ ma. Hal Azima bini maa dii di nyɛ puli ka so n-di yɛn yɛli ma, Man maŋmaŋ naan nya li mi. Di zuɣu naa, ka puli n-nyɛ li. Bolibu. Paanu ŋɔ maa ŋuni yaa doro bala, dama sokam yi ŋɔ zaha vuri din mi ka a nyɛla paɣidɔɣiso tɔɣim. Di zuɣu yɛtɔɣa maa di kpɛma. Bolibu. Naa, Azima. Azima! Naam. Ama ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Eh? Hey, ka bɔhiri ba! Yɛlim ma a mi ŋun nyɛ bɛ. Yɛlima! Baba m mi so kani. A mi so kani. Ka a bi lahi nyɛla a paɣatali. N ni bɔhiri a yɛtɔɣa maa ka a ku mali li n-niŋdi yɛtɔɣ shɛli a niŋdi ŋɔ maa, a yi ti ni da mani ni chaɣ bi gbaag a ka n gbaag a tibili ŋɔ n-ŋmaai li ka bɛ mali buɣ a ninni shɛli ti a ka a ŋubi ni tooi niŋ a lala. Shɛli ti a ni yɛri ŋɔ ma saha shɛli kam ti bela dundɔŋ ŋɔ ni n-ti o mini so yili bɛ ti naan mili ai ma ti bi naɣiri yili ŋɔ ehi ai. Lala vihigu ŋɔ zaa ti pun vihi o li ka o ku zami ni o mini so kani. Di di nyɛla Azima malila so so kani ni o malila yi kpɛrina ti naan miri yɛla. Dɔɣina, Sarchi. A ni yuli mi ka ti nya. A mali n-lee yuli nyɛ kpamba ka ti nya kaɣiligu tima ni dee di tooi kaɣiligu ŋɔ mi chɛ bia. Naa ka kaɣiligu bala. To. A nya o dɔri shɛli din gbaagi o maa sompuɣili tuma bala. Sompuɣili din niŋ din gari ŋɔ. Ai! Di ni tooi ku chɛ ka niriba so m-paai chira anii ka di nyɛla dina. To din nyɛ din mini ŋun yɛtɔɣa ŋuna, ai, ŋun daa yɛli maa ni ti naari yɛtɔɣa, man ti, di tim din beni. So m-puhi ŋɔ ka doro nyɛla zaŋ ti mani, ai, Azima di kuhira, ai, kai. Wula? Naa. A doo ti din daa deei yi daa kana ti zaŋ yiɣi yɛtɔɣa zaŋ sɔŋ ma sambani ni. Naa. To, ka n daa yɛli yi man bela duu, yinim be sambani ni. N zuɣu yinim yɛn gbaana n-ti sɔŋ ma, domin ti yiŋ aloo maa ni chani shɛm maa dabiɛm be di ni. Yi mi ni daa yaɣi m bi nyari ni neesim, yi bi kana ti yɛli ma shɛli, di mi bi taɣi ma. To! Ɛɛ a ni yɛli shɛm maa, bɔ n-namla lahili barika. Ti wum li, to amaa yɛlimaŋli Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli bɛ yɛtɔɣili. Ni fara lan yi da o nuu ni o gba ti yi fara ni ka ti zaŋ da nuu maa ka nuu maa nyɛla ʒilɔʒilɔ ayo ma fara maa m-pahi naa ŋun namdi a dahali barika to yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala maa. Naa ŋun naa nam yɛlisi ŋɔ kuli nyɛla jia dama di daa niŋ ka dee yɛlisi m-beni ni Ni kuma la, o bɔri tɔha. Ti daa yiɣisiya zo n-gili n-karigili n-nyaŋ shɛŋa ka bi tooi nyaŋ shɛŋa. Ti paai binshɛŋa n-daa tahi li ka ti bi tooi deei m-bahi daali o zuɣu din chɛ ka di mali ti paai zuŋɔ ka di kana ti be laa maa. Di paai ti zaŋmi vu tiŋa naa. Pa taali, Ɛɛ, wula? Naa. A mini Zɔa naa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m baŋ din chaŋ ti deei n-lu luɣ shɛli polo. Naa. Man mali baɣa ka Dagbaŋ zaa mi o yɛla, paɣabila maa mi o mi tiba ni. Ka di zuɣu a ni zaŋ n zilli ti ti baɣabila ni man yɛli ni a kana nti deei n yɛl o binshɛɣukam din beni luɣ shɛli din liri ma n-ya ŋɔ, ka yɛli ni a kana ti paag o. Ka o zuɣu nyaaŋa ka ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm n-nya kom bihi, ka tiŋgbani ŋɔ ma ka yaɣiri la, ka di mahi gbum ka shiɣimi la. Wula di zuɣu a yi chaŋ ti zaŋ sɔŋ n-yili baɣili la ka ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm. Naa yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli din ka Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli maa ni Dagbaŋ baansi bi yiini yila yɛri ni gunguma tiɣisi yila bi baŋ ni kpɛma to amaa hankali lana bi baŋ ni kpɛma gungum shɛli din nyɛ kpɛma dama gunguli din ti bɛ di sunsuuni din tiɣisi yila maa zaa pa naa sulinsi bala to din nyɛ shɛm bala. O mali yɛn ti di yiŋɔ ka di nyɛla ŋun kuli gbaai doo barigu yi kuli tuɣisi o ka o bi lahi yɛn yiɣisi ka zaa n yab doo n daa ʒini ka laa daa nyɛli ka n yab ti ʒini di daa pa lala ka n ba ʒini ka n ʒini ŋɔ n mi bi biɛhim gbana maa. Ka yi ku zaɣisi ka ya ya sani tuma m-bala, m bi yɛli pooi ka bi yɛli pani. Bɛ bɔhiri ma ka m bɔhira m ma, m bɔhiri koligu, m bɔhiri ya ŋɔ tiŋgbana, n zuhiri ya ŋɔ buɣa. Waɣa so ŋun gari ŋɔ maa vulo bi dɔni. Ti Dagbamba booni bɛ ninvuɣ so ninvuɣ biɛɣu. Ya ti Dagbamba ti yi ti boli ninvuɣ biɛɣu, to ninvuɣ biɛɣu tuma m-bɔŋɔ maa. Ninvuɣ biɛɣu tuma bala. Birili to ni. Kirili nyimiya. Yi ŋɔ niri nyɛ o tiŋbulli nyɛ o bee o mila bo wula ti ʒimi? M ma bi bɔhiri ka m bɔhiri kali yiɣisi zani. Di bela zimsim ni. Di bi neei ti koligu. Di bi neei. Ni lala niri maa, o saɣim ya tiŋgbana, ka tom puli tiŋgbani. Ni Yawɛ tiŋgbana zani o nyaaŋa, ka o gbini bi vie. O gbini mi bi vie ni o chaŋ yab yili. Ni n zaŋ lahibali tin ya, ka yi ti ti naa o ni puli binshɛŋa maa, yab yili kom ni yab yili nuu ni tiŋ naa bo nachimba ka bɛ yi n-chaŋ ti tooi yab yili kom ka gbaai yab yili noo n-zaŋ ti mali tiŋgbani ka tiŋgbani suhu paligi. Ka ŋun yɛn chaŋ bee man yɛn chaŋ? Ma mi man ku chaŋ o. A'a, ŋun ma naa yɛn pii, ka naa yɛn na ti a ku chaŋ. Nyɛ so bi chɛ yɛbi ka labiri na. A nyɛ ni? A'a. So bi chɛ yɛbi ka labiri na. Ŋun yaa, di bi nyɛma, ma naa pii ti mi ni ti chaŋ. Ti zaŋ sini la ti ti o, ka naan diri ni a niŋ shɛli ka a yi na. A di ku nyɛ shɛli, bɛ ni boli nachimba. Ka boli nyɛ talahi. Di gbaai maa ŋuna, amaa yɛli n boli nachimba yee. A ku chaŋ ni yɛbi, mi ku chaŋ yɛbi, wula ka yɛn ti. Yi ku be tiŋ ni ka di yɛn nyɛla Biɛɣu ku neei ka bɛ ti niŋ wɔnsa kariŋ la n-yi biɛɣu kpi mali wɔnsira ka bɛ ti lahi bala na ni zaɣila kari n-yi paagi o zaŋ na m-bi gbihira. Wula? Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli ni gaya niŋ yaɣisim. To amaa ka bia di yɛn di ka sunsuri tabi ka di mali o muɣisigu. Lala nyɛla. Ni ti yi kana ti nya a kuma. Ni di kpaŋdi maŋa ka di nyɛ bidib kpɛma ka ti chaŋ yab yili nti tooi yab yili kom ka nya yab yili noo ni kpiɔŋ n-gbaai. ni n zaŋ na n-ti bali tiŋgbana ni ti zaŋ ti bali tiŋgbana maa tiŋgbani maa ni maai gbum ka shɛŋa ka paɣa ni bia kam zaa ku vi. Naa, a ku tuhimi ti nini di yɛn niŋ ka yɛli yili maa ti nyɛ yɛli yili kom maa n-tuui ka nyɛ yɛli yili nuu gbaana ni ti kumsi la din chɛ ka yiŋɔ maa gbum ka yaɣiri la. Naa n tooi teegi ni a ba nim zaamani di daa ti niŋ ya yɛli ŋɔ ti tuɣiri a ti ti ni ŋɔ ti ŋɔ n daa kpe yɛli Dabisili dali ka a teei maa. Dabisili dali ŋɔ n yɛ paɣa n daa yihi ma ka chɛ alaamu balibu kam n daa nyɛli yɔɣu maa ni n ku nyɛ nimbila ka nimbili maa ka daadam ka binkɔbigu nimbili kɔŋko ka di ku yiɣiri tupu n dola n dola yɔɣu maa n daa nyɛ alaamu. A ni yɛli yɛltɔɣ shɛli maa, Dagbamya ni tuya yɛn wali viɛnyɛla shee di teela baɣiri. To di mi yɛn teei baɣiri maa bi yila shɛli. Naawuni namla dahili barika. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn tɔhi bihi ayi domin yɛltɔɣa maa di kpɛm pam. N gba ti bihi ayi. A ti bihi ayi? Ee, n ti bihi ayi. Di ku ʒila talahi. Bidibisi n-nyɛ N gba ni ti bidibisi ayi. Alaafee ku nyɛli. N ku nyɛma naa tooni. Di ka taali. N ŋɔ yaa niri mi nyɛ wulana ye niri mi nyɛ wulana ka bi tiligi zaŋ nam n-ti o yɛtɔɣa ka n yɛra maa n zuɣu di pa taali n gba dihi a tabili pam n dihi a tabili pam ka n kpɛm nyɛ a domin n deeri binyɛra a sani ma a ni yi bi tiɣi niri ŋuna a ku yɛn ni o gba nini o gba bia bee ka lahi nyɛli ka di zuɣu n gba nini tiɣi a pam n mini a tin zaliga n bɛ mini a tin zaliga. A yi ti yiɣisi ŋɔ yaa di wula ka yɛtɔɣa yi ka ŋɔ yi ka ta ti je karati daa yi di gɔg o chinchini. Yɛm bi chaŋ n bi chaŋ yi bi chaŋ a tuhi niŋ ya ni wula ni wula jab yɛli chani lan gbara ni wula ka yɛ kama ka wo tumi gbɛrim gbɛrim la. Ka ni yi chaŋ ʒi nyubihi maa na ka a dee zuŋɔ yuli kani a yɔn a zaŋla a chaŋ mɔri maa ni a ku baŋ. Na paabu na maasim maa yaa mama ni kuli yina ti dee man ni kuli yina kpe asiba pinda pinda maa. Man na bi yiɣisiri kpe bia din ka n pamdi maa. N ʒila nyuli na m-piiri shɛli ka n zuŋɔ dabaayi ni bi chaŋ puuni maa n shee o kahi nyubihi ŋɔ zaa n she. Ni ba tim nyahi ni kpɛŋ noli ni. Abba, abba. Bihi ŋɔ maa bi je ni wuntaŋ ŋmɛbu nyiri fɔɣu ŋɔ. Ti ŋun baŋya kpurim bihi ŋɔ maa fɔɣu halli nti yaɣi. O bia o lan je pina kom. Ti wahala ŋɔ ni ti tulim ŋɔ. Daa pana daa pana daa pana ka zaŋ nuu maa nyɛ nyɛli. Ti ruwaya Naawuni ni baligili. Yina ka kpa. Ninkura ŋun bɔŋ wahu ŋɔ. Nto, yɛla maa n-kuli nyɛ. Di dina polo yaŋ. Yɛla, yɛla ti tiŋgbani ŋɔ ni paai paari shɛli ŋɔ maa, ba din ka sa fabindi dee sɔhi maa maa, yaa ŋahibu ŋɔ ni ku deei tiŋgbani ŋɔ maa, lala bini ŋɔ maa di daa nini pun beni yaa, amaa a ŋahibu ni deei tiŋgbani ŋɔ maa ka di lahi duɣi duɣiri shɛli ŋɔ maa, naɣila o kali o yaannim viɛnyɛla. Niŋ ka n yɛla maa, o bi ka o yaannim viɛnyɛla, o n-ʒi zuɣu biɛɣu. Yiran Kaafa, Alɔbo ŋun kuli benimi. Haba. Di pay ŋahibu ni di yiŋ o zuɣu ka lala alɔbo maa puri o. Bari ka n-yɛ maa. Ka ŋahibu sani ka alɔbo maa yina. Bee ka laa? Ŋahibu gba kpaŋ o maŋ ni alɔbo ŋɔ yɛltɔɣa polo. Di zuɣu di yɛn nyɛla a ŋahibu di yiŋ o ka alɔbo beni yaa. Di saha m-paai. Dagbaŋ kpamba mi ŋmɛbu ŋahi yaa. Di nyɛvuli ŋmaa lan ka alɔbo dira. Bee ka lala? Dali maa ni bɛ ni daa kuli yɛli Bia maa ni daa chaŋ baanjira maa nti zom kuna, ti ni daa chaŋ ti daa paai o zaɣa muni ka o yaɣa yiŋa daa kana. Di zuɣu ŋɔ ŋuna alɔbo biɛɣu m-bala hali ti yaannim bi nya li. Alɔbo daa kana tiŋ ni kuri binyɛhiri di kuri buhi. Hali di yi ti kpe daadama ni gba bɛ mi yi kpi bɛ ku yɛn kpee zaɣa muni maa doli ka yi bɔri simsim ti o. Ka di kana ŋun ŋɔ kpiya bɔɣu kani naba kani. N ŋa bi diri yiŋɔ man kpalim kpaa man diri yiŋɔ. Eh, n fɔbili mi yaa. Ehe, ŋɔri n ŋɔri ka fɔbila. Yɛltɔɣa shɛŋa beni to a tim mam ŋahi sani. Eh, mina zuɣu ka n yɛli maa ku saɣi a Eh, chaɣ n a zuɣu. yɛltɔɣa ŋɔ maa di yɛn wuhimi ni kamani di yiŋɔ kpebu maa n ŋahi miri ya. Bɛ mina zuɣu ka n yɛli ŋɔ maa. Ehe. N ku saɣila. daa duri ŋɔ maa di ŋmani yuŋ ŋɔ di bi wali. Ai, a du gaya maa be a dubura maa ni. So m mi daa pun yɛli m ba yɛ ti gaya m ba mi ku be shɛm maa. To din kuli m mi ni yɛli la m ba ka ti lee bo soli n-lee ka ti fiɛbi di gbunni. Ma din kuli nyɛ shɛm. Lala ka ti daa pun niŋ yuuni maa ka buɣim. N zaŋdi m baya maa chaŋ. M paɣa a yi yila kuliga na ka kana ka bia ka a ti yɛli ni a yɛn kana ka n kana ni n ti wumdi binshɛli din chɛ ka a boli ma. Yɛlimaŋli n-nyɛ li Fatima, alaafee a yi kpɛrila na Azima N-tɛha zuŋɔ ku paagi daba ashɛm Azima ku fɔrimi ʒinda o bi lan dira vihigu kam mi n-vihi Azima. Binshɛɣu din mi ka a duri ŋɔ maa, m bi mi li. Ka n yɛla din beni yɛlim ma, di yi nyɛla yɛtɔɣ shɛli m-beni ka a mi li, nyin yɛlim ma. Di saha ma ti baŋ doro maa ti ni bɔri ti a, ka a bi mi bɛ ni yi shɛli na, wula ka a niŋdi tibiri li? Ka n wolim wolim Azima n-wolim o je, ka n vihi o kam. Fatima, di zuɣu ka ya yaa kana yaa, ya ka n yɛla ka a boli Azima ka yi ʒini ka a gba vihi o sɔŋ ma. M mini o ma dɔndiri zaa ti vihi o mi je. M paɣa, a ni yɛli ma o ni kanna ti ya ŋɔ laa ka o kanna ti fɔgi ʒiya. O ni tooi ku ʒe n-ti n kuhira, ka m puhi hali ka o zaɣisi ni o ku yɛli ma. Dama yɛla maa ni chani shɛm maa, di mali ma dabiɛm, Azima chɛ ka dabiɛm mali ma, m bi lan gbihira. Dama ti pa ti nyɛla yɛla maa kpaai shee, ti ku tooi chɛ o bɔhibu shee ŋun mi yɛli ti din niŋ. Dama di yi ni nyɛ puli, shɛba yɛlimi ni pua, man mi ni leeri Azima maa ka puu ka o mali, doro n-nyɛ li. Di yi ni nyɛ puli ka sondi a ba n-deei bihi hal ti ʒiya ŋ-ŋɔ ka nya paɣa puulan ka ku baŋ o. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa yaa vihim o sɔŋ ma. Ka puŋ ya ŋ-ŋɔ. Ka baanjira ka ti yɛltɔɣa shɛli zuɣu ka n boli ka baanjira bi mara gaa ni ti pam Azima ka yɔɣuni ka ti kana. Dali maa ni n ʒimi ka m pirigi boli ma ni ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din muɣis a. Yɛtɔɣ shɛli din muɣis a zuŋɔ daba ayi. Ka a yi fɔhiri ʒiinda n-kuhira ka sokam bi mi binshɛɣu din muɣis a maa. Ka o boli ma na ti yɛli ma ni m bɔhim. Ni ka a zo Naawuni n-yɛli ma, N zo ti tiŋgbani ŋɔ, n zo ti yaannima n-yɛli ma. Yɛtɔɣ' bila ku be a suhu ni m-muɣisir a. Fatima, ka di di zuɣu ka a bɔŋ ma ka na kpe, ka yɛli ma ni yɔɣuni ka ti chana. Fatima, a nya ma ni ʒiya ŋɔ, yɛtɔɣa shɛli bi muɣisi ma. Naawuni ŋuni m-mi binshɛɣu din mali ma. Ka nyɛ goli so ŋun zani ŋɔ maa, dama Naawuni n-mi. Lala goli ŋɔ maa di niŋ kaman suhupiɛlli, amaa ni bi mi binshɛɣu din chɛ ka n ka suhupiɛlli shee ni Naawuni maa ŋuni m-mi. Ka chɛ binshɛɣu bi mali ma. Di zuɣu din nyɛla yɛltɔɣa maa zuɣu ka ti kana mɔɣu ŋɔ ni maa Fatima n kuli maa. Azima. Ka a bɔri ni a yɛli ni goli shɛli din bɔŋɔ maa a ka suhupiɛlli. Ka nyin bi nya. Ma ka mani na yɛn yɛli. Azima, ma ni kpahi shɛm maa, a malila. N yɛm yaa malila tama. N je lala ye, n je lala, m bi bɔri lala. Wula? M malila pɔi nyini zaŋ ma ti pua. Ka di suhu yi daa yɛli lala, a na Fatima, chɛ ka yɛtɔɣa ŋɔ maa ka di zani kpe. M bi lan bɔri ni di chaŋ luɣ shɛli polo, chɛ ka di zani kpe. M bi tɛhi ni dimi n-nyɛ a. M bi mi ni m mini a ni doli maa n-zamba la ni nya a. So yi di yɛn yɛli ni m malila pua, Fatima a naan ku saɣi li ka ti yɛli ma ni m malila pua ninni ka bi zo ma vi. Gutuli n-nyɛ a. Fatima, ma ni mi m maŋ shɛm. A ku tooi mi ma lala. Di zuɣu di nyɛla di zuɣu ka a boli ma na kpe ŋɔ maa, ka ni pun yɛla maa, ti ni kuli maa. Yɛtɔɣ bila ku be a zuɣu ni m-muɣisir a. Azuma, ma ni kpahi shɛm maa, a malila pukɔri. Duuma kpiɔŋlana mana zima n-kumdi niŋda, wummi n kuhigu ye. Duuma kpiɔŋlana mana zima n-fabindi niŋda, deemi n fabila ye. Yɛlli ŋɔ muɣila noli ku tooi yɛli, nyini m-mi din nyɛli. Duuma kpiɔŋlana mana zima n-kumdi niŋda, wummi n kuhigu ye. Mali mali ya yi mali mali naagi ka n lee je n ʒiya guui kabiri maa n lee chaŋ ti sɔŋ to a ni ku mali mali kpɛŋɔ maa. Ka gbihi gbihi li. Mali mali a ni maani shɛli maa ka gbihi gbihi li. Ka n lee ʒiya guli kabiri maa bee wula? N lee labi yiŋ ti zaŋ o na. Dama saha maa chana.